Watch the entire video, my lovely viewers, I mean from start to finish, to get the whole thing. Without wasting much of your time, let's get right into it. Savage. Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Bonse mwabomba shani kai mwatusha shani kwena konse ndi naifo kuilishanya kwesu ba grassroot media chama America Mr Ground kwena mutwaishira fe kwena nangu boss kwena shuwa kuno te kumwesu abantu ole nabamba no kuchita attack nomba eh rubinda na mipero rupia eh nishi mwingarara ndirafida abantu ifo tuli muri skin yakweba ati tafiwe mfintu mumone miralire tulirara nomba eh inkongole paroji para nomba yafika nomba na 850 nomba tukaimona kuiseyo 850 yakubashira because balikata amabagi barandokwe bati tatwishibe nga kuchimwala afyora fyalikata nifyakufwala ero motoka nangu tuleshinguluka nayo fyo tamuli eh, twalabomba shani boss kwena mwentungushi naye fyakula fye chishupikira ukulali omukumu imagine kuli obwali bwa 15 kwacha abantu batatu eh nga mwali obo bwino obwali nishichapo bushofu tufilo kulabomba shuwa no TV nangu nimwe okuti mwalanda kune ntungushi nangu fyakula fye batupera ku 500 kwacha tuleda kufuna ngu miku ibiri eh imagine ukulali obwali yesterday twalile 15 kwacha akabwali kala kanono kale pa pa, pa market eh awe fitafiwe mimwandi ntula bose tulebombere chipani sacrifice but kwene fyena fyatira mwe tungushi na nashiturekeresha eh bushe ba UPND abanga twaikala tondolo charawa mecharo echi baramba fukura tefya bombe file tubombana fyali bapo bwino nangu fye fyakulya shuwa na fyena fishupire kumwe shuwa hapana tufira no kwenda not even 50 kwacha kwa tubike mfuti mafuta tushungurukeko tubombeko tulifye kwa chilimbi bana banshiwa fyeshuwa eh au twafweni ko twapapata nangu fye fyakula shuwa timwa mwana bacha ufumyeni ko nangu 60 kwacha pa mobile yani kwe fyakulya eh au it's not good mwandini na ilishanya mwandini but nangu fete mali just tulebombera bene PF tulebombera nangu fete ntunguru shibiri tulerumbura baji kulingana fene ntito yezi tulebomba akodi nofo tulelanda mwandini eh ne fyakula kushupikira kufe kumoshuwa bosi awe nini mpapa mwandini ni mpapa nomba katishofu twala chite nkongole kwete kuno kubiu kuno eh pantu mwe mwamulanda na babozi nga mwali twafu akufina mwalanda bo bapeni kola ngoya fyakula 100 kwacha yakwatwali akufina muri 2 days noma ine nde papa mwandini palifi mwandini boss it's not good mwandini tapava batupera poda nguru pia na nguru mu tuibombera fefwe bene awe nina papa mwandini boss awe insede inete timituke muri bafyashi bandi nali umfwa demo detwalekele pa fola pa mwatumine ba chimba kambwire phone bamibikile pa conference yo grassroot media ntuka bali zinmo mwatumine na phone ifo tatwa abene febeka mwali umfana conversation yo alera grassroot media na namba na namba e detwa ishiba che namba ya we face no kulanda nabo ni mwe twalakile fe na mupa phone apa mwatumina bachimba kambwire phone but mulela bachishinzere shonse muletukane ntungurushire myumfa apa nama voice note balesenda abantu lelo ine shamituke shamituke nakana because ine once nalala ndapa nala kulo mutu balanjimina abantu aba 6 7 mwalamba pa fola apa eh chani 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 mwala itana mwala itana abantu mubatumina fona chisomfo alela ndoyo ine nakana mayo balizi muri bafyashi bandi so whether muntu muchiteshani awe ukunguma yeko ati te nkakulopola fe nkakusundira shani shani kole muri bafyasha abali abandi kuchi mwate mwate wambukula donsana na mubiri imagine eh tapo fe mwaume munandero alesa mukungumana nifwire nakosa wachimo omwana kashina mayo eh nane ninjikala fye kwa nyulo kwa naba mukakire nshimbi naba mukoma konse naba mukaelo mumulelo pola fye shamya befingi mayo muri bafyasha abali abandi so mukutekana kwenu nsere ine mule mpere paro imwe kutukana enifi shamituke because last time ro twalira nshana mpafura mayo balize. Twapokelela amafoni yatatu, batumine Chama America, batumina Grassroot Media, batumina naini bachimbelo, babikile na pa conference. So ukulanda nga tulelanda, ifwe nga twamba ukulanda mwala nga once twalabomfya fya amashiwi apo mwalamba ukutumina abachimba kambwili, o abantu benu bantuka, o umfweni efo banjeba epo ifikile information apa. Imwe nga bamikalifya mufye umutima mwalatuma, but mulela abensele mutukana. So naye nama voice note mulelanda tulebapela kai nomba natukwata namba yabo. So nomba twalamona nomba abamano pali imwe na ifwe, cause imwe nga nimwe bamano ati muli bafyashi fya bamano chamo mwankalipila fana mwantumina fye phone direct, oh ifine finish the fire cha chapwa nangu mwanjingira ku inbox, but muli apa busy muletukana insede, muli na proud teti ndande fingi muli bafyashi bandi shakatale mitukapo futi insele. Lero nkalame afipa chishinka nga nali milufyanya chama mwanjita fipanga nda mwanje batu walindufyanye fine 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 shaka mituke polusele fafine fi banje bali bachimba kambwili batubikile pa conference pali Grassroot Media na ine na Chama America bonse twale umfa communication of yali pale shaka tale mituka poensele imwe konkanye mfu kutukana ensele. Musatani uko watch post a voice note future na ufirwe kumukonka, but wikera ati balize basalanga enye voice note yoka Mr Ground musatani yoko nesho umutene na future ayi lero ndisalanga enye kwisa. So remo nati I can work with that cheap propaganda you are bringing here musatani yoko. Do you think that I'm your level? I spare you a lot. You are very stupid, you idiot. And can you stop mentioning my name? Nonsense. You think that your cheap propaganda can intimidate me musatani yoko ka Mr Ground? Ninji senda ne uitwele contest seat 5 ninebo wamfa. Then you are saying the stupid thing, idiot. Kakusundira pachilonda ne miswisha luchero. Nonsense. Mwene finjikele quiet, so you think that I'm a fool. Rona voice and if you werere. Tawishibe. Nenga na bwesha voice, I'm a very stupid woman. Msatani yoko. Nitara uweke shishapo no kurumbula poishi na lianzi mukana. Satani yoko. Ninkwe fufine msatani yoko. Last time when I konkere ku inbox obera twali kulira fola. Fisho fo alanzi leo kama msatani yoko. Iwe ka Mr Ground. Tawaishire fumole tuka ukano tuka ukana ununka nechibe cha pamputi ati balizi bachinjingira ku inbox. Satani okoleko kurumbula eshina lyanje. Ninkwewe fefe nambo kwanda ni mfufuru oko mfuliro ka Mr Ground walitumpa sana kwa chilimbini wotomba ine. Satani yoko. Ule chitole mbona kwa chilimbi walimfura po kaputura iwe ka swine. Akakwa batuleta fenga wala yumfati mobalizi mobashani. Musatani yoko ninkwa batenka kusundire misu shalu chero paka kakuru ko byakene ka kwate chirondo. Bankalifya sana omutima yomwaichi. Satani yoko. The problem yabapo insele inenga na chintukane apa cho umusalo bambi bala, that's why ifore filamye bati ifora ushe tanti kunu muku kwale bafacha bengi bali ba PF apano ba mwali baba UPND ba nani ba nomba badimini namo mule nkuti kenselesho pali intungulushi naba mundu bilepo bali apa nimba mona intungulushi ishingi nama MP zepo bali apa bali na mushumfu fensele fensele yakwato okumutuka mu fensele yaba nafuliba mu bana numwe bana kashimwa alikuwa tensele shibisa okumituka ensele sha mu mishingo nishi wafurwa nokufu mufuro mwambe noku mwambe noku ero bonse na fulirwa mu abantu abakaye umwa umita bamutuka ensele ngafumye ensele sha umwa umyatuka mwambe nokwamba balambo kwamba kuti tababa bwino banatukane nokutumira ntumushi kalamba mwambe nokutuma amafoni bana kashi mwira ilanga tumyabe mwacho omufwe nofu balanda ba grassroots media kintu bwingini wolera ndafe fyansele nsele bushete kimulande fe mulande ali misura mayo lusaka lonse twali kwete information acha ura mulabe kofe ulya natukwata evidence nama voice note mulefa tumise banye twali fisunga fi mami chikala chako wewe na Mr Ground idiot alitumpa. I think poverty ali mwingira kubongo bongo the fucking phone that is using inani wa mshitile phone hiyo ine esa tumpe wine idiot. What has he even put across mu PF mwinati olubatwika ba UPND ale yawe aba matole ale yako kwini idiot. I think we really need to put a stop to this nonsense of people now just bragging and coming in blogs and just brag anything. Kutumpa. Abena wale mutumpika bobene. Nabwela mu 100 nchumfwe chisandepo. Myebo kuti nshabapo pa wanted, naba free, naliba freedom, nalipishamo. Ni wanted nshiyo nabapo, ni wanted nshiyo nabapo, naba free. So mayo mayo nshifwaya kulanda na bantu abakalamba, muli bakashana abachindama, so lekeni fye okuntakinga nokulanda na imwe. Nalimipela respect, so namipapata mayo. Nga pali fye umutende uo mulefwaya kuli ine, lekeni ifyo mulecita ifyo, lekeni ifyo mulecita ifyo, lekeni ifyo mulecita ifyo. Tapali ico nalufyanyapo lelo cimo ine ico umuntu engesaisa kuli ine. Onse omuntu wali mu campaign alilandapo icintu icibi, whether ba UPND balicitapo ifintu ifibi, mulandu baleteka, mulandu baleteka. So ndelomba ine, wanted nshi nabapo, tapaba wanted iyo nabapo. Nangu benganjikata ku polisi kusanga takwaba milandu, takwaba milandu lelo. Milandu ishi yabako? Lekeni twafwe fike, lekeni twafwe fike, twafwe fike abekateka. Thanks. That's the way you're supposed to come out. Because even high, I do give you respect, Chama America. Even in the other fora, I think you heard about what I was saying about you. I give you much respect, but I don't know the reason why you have come out like this and saying all those words. What is the use for to start fighting? For what reason? You are kuwaya and I need kuwaya. So can you tell me the use for start fighting and changing some words with you, Chama America? If you are following Victor Kapungwe, mwebene you called him at Mr. Ground. Lekeni fe tulepisana na ba Mr. Ground beka, not ba Mr. Ground wale mibika muno. Bachama America teti miaske muna mashiwali. Teti na mpano. You are my young brother. Teti na mfepano teti. Whether wikalanda wikatuka ukawikesa pawalanda ila meni muchiteshani. But you have to keep your reign and to know the person whom we are talking about it. You have my number. If there is something better, you call me. Then we talk, rather than we are just even coming up by biting. Now, thank you. More news to come, my lovely viewers. Make sure you subscribe to this channel by hitting the red subscribe button down below, and also turn on the bell icon to join the notification squad. For now, I'm out. Alright, that's all for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace. I got to go.